Allinchamusqa kachunku pichuchin kay canalman imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kashani qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas grupo Aullagas nisqata imarayku paykuna wicharichimurqanku askha videos chaymantataq ujta wicharichimusani. Kunan niyman kay tarini uj yachayta kay Aullagaspata kay rapi facebook.com nisqapi chayta astawan ñawpaqman ñawripusaykichis. Hinallatataq niy munayman kay suscriptor Miguel Vargas kunan p'unchay wichachimunay karqa kay takiy witrapañan portavoz Luanco nisqa. Chayta wicharichimuniña ñawpaqtaña, chayta niy munarqani pay qhawarikunanpaq ichapis kay kunan suyasan mask'arinanpaq canalpi. Chayta niriman kunan parlarisqa castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les salvo desde España. Hoy les traigo al grupo Aullagas porque ellos, como les dije anteriormente, subieron varios vídeos y de las cuales uno de esos vídeos estoy volviendo a subir. También he encontrado algo de su biografía, pero en otra página y anteriormente les he leído otra, pues voy a leer una que es corta para que ustedes se enteren quién es el grupo Aullagas. También quería comentar y decirle al suscriptor Miguel Vargas que hoy tenía que subir del cantante portavoz y Luanco Huitrapañán, me parece que es el título, no me acuerdo, pero ese vídeo ya lo hemos subido. Quizás está esperando hoy, pero me gustaría decir eso para que él lo busque en el canal y pueda disfrutar de la reacción. Bueno, sin más que decir, voy a leerles esta biografía corta y ya luego nos vamos a ir a ver el vídeo. Dice, la agrupación Aullagas nació el 25 de mayo del 2005 en la ciudad de Potosí, Bolivia, bajo la dirección de Juan José Wilson Aguirre. El año 2017 editan la producción denominada Mar para Bolivia. Este álbum contiene 15 canciones en ritmos variados. Cabe resaltar que todas las composiciones son inéditas y propias de la agrupación, entre ellas la canción en ritmo de metal pujllay titulada Mar para Bolivia, composición de Roger Aguirre y Wilson Aguirre. Bueno, ya se los he leído eso, ahora sí nos vamos a ir al video. Bueno, dice el título, Los Diablos de Wilson Aullagas por ella, cumbia sureña, letra y música Wilson Aguirre B. Los Diablos de Wilson sería Wilson Patas Supaicunas, ¿no? Eso es lo que vamos a, lo que quiere decir diablos de Wilson, y por ella Pairaiku, por ella se dice Pairaiku. Entonces eso es lo que vamos a ver. Y como siempre, lo que yo entienda, lo que piense y lo que sienta, les voy a comentar. Y ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa t'ukurispa tukuy imata qhelqarimuwaychis chaskita chayman hina noqa ñawriytawan qhelqamullasqaykichistaq kunan uyarikuna qhawarikuna ima nispachus kay Wilson takirinqa, Qallarina qhawariy. Los diablos, supaykuna. Y otra vez. Un cantinflas, un diablo. Como ha dicho, cumbia sureña. Los diablos. Ay, ay, ay. Por ella estoy sufriendo, por ella estoy llorando, borracho en las cantinas, mi vida voy terminando. Por ella estoy sufriendo, por ella estoy llorando, borracho en las cantinas, mi vida voy terminando. Traigan más cerveza, cantinero, quiero estar borracho para olvidarla. A ella, la traicionera de mi corazón. Traigan más Eso es lo que pasa, ¿no? Con la borrachera. Él queriendo olvidar, imaginándose verla y ahí está besando. Ay, Dios mío, con la borrachera. Uf, que no hace hacer la borrachera. Ay, por eso yo soy astemia. Me abstengo de beber. Lo que puedo decir, esas son las consecuencias del amor, ¿no? De un desamor, se puede decir, cuando una persona es engañada, traicionada o simplemente porque se acabó la relación o porque una persona ya, o una de las personas ya dejó de sentir lo que sentía por el otro, no lo sé. Hay variedad de situaciones en la cual una relación se puede deshacer. Y cuando uno quiere olvidar es al donde recurren la mayoría de las personas es a beber. Y las consecuencias son lo que han visto. Eso es lo que se ve en la sociedad, ¿no? Eso es lo más normal que podemos ver y eso es lo que canta. Los artistas, como siempre, nos van trayendo cosas que quizás para nosotros es diversión, pero al mismo tiempo nos están diciendo, a ver, ¿qué es lo que piensan ustedes, no? Hay que darse cuenta un poquito. La cumbia, como es, como les puedo decir, es bailada en toda Bolivia, también toda Sudamérica, hay diversidad de cumbias. Ustedes saben mejor que yo. Y estas cumbias, donde más se bailan son en los matrimonios, en las fiestas, y matrimonios de provincia, de todos esos donde se les contrata más este tipo de cumbias, ¿no? Bueno, noqa nini llaqta mas kay hina asirikuni noqa kay hinata chay runa de chay supay uyarispa chay machasan chanta o runata much'asqa qharilla much'ay. Chayman nini hina kay munakuy hina khuyakuy hina ancha llaki ichapis warmin wasancharpan ichapis tukukun munakuy chayraykus t'akarakunku may yachanchischu imaraykuchus paykuna hina t'akarakuytawan uj warmi uj runa ujyamun alcoholta nisunman may yachanchischu ichapis noqanchis mana yachaspa parlanchis, ¿sí? Pero kunan qhawarisanchis, chayraykus parlarisanchis. Qhawarispa noqa niyman ama hinata ruwaychischu, chay chhikata chinkachinaykichiskama t'ukuynikichista machaychis. Hina machaspa kay hina qharillata much'akusan chaypi, mana hinachu kanan tiyan. Sumaq kawsay kanan tiyan. Ichapis ari ujyay munankichis, ujyaykichisman uchkitallata ma askhataqa, uchkitata ujyaytawan ripunkichisman cosachakama. Chantapis qankuna yachankichis kay cumbias tukuy Sudaméricapi uyarikunku, kay matrimoniospi 15 años kay campopi provinciaspi chaypiqa, sumaqta usurinku qankuna yachankichis kunan uyarinallapuña. Le ha traicionado, ¿ves? Este es el caso. Es engañado. Cantinero, dos chelas, por favor. Quiero brindar. ¡Epa! Estoy sufriendo, por ella estoy llorando, borracho en las cantinas, mi vida voy terminando. Por ella estoy sufriendo, por Madre ella mía. estoy llorando, borracho en las cantinas, mi vida voy terminando. Traigan más cerveza, cantinero. Quiero estar borracho para olvidarla. A ella, la traicionera de mi corazón. Traigan más. Traigan más cerveza, cantinero. Yo también quiero beber. Qué triste. ¿Será que existe el demonio? ¿Será que existe nuestro ángel guardián y el demonio que nos tienta a hacer todas las cosas indebidas? No lo sé. ¿Ustedes qué piensan? Pero es una manera de exponer la temática en este video, ¿no? Y es gracioso como la persona se cae tan, tan bajo, se puede decir, porque pierde su norte. Es como decir que todo su mundo era solamente ella, pero sabemos que hoy en día no tenemos que hacer eso. La prioridad de cada una de las personas de este mundo es uno mismo. Podemos amar a una persona, pero no hasta el extremo de perder nuestro norte, ¿no? De querer perdernos en la bebida. Eso es lo que puedo decir. Quizás es fácil la forma en la que hablo, pero tenemos que trabajar en eso. Tenemos que trabajar, porque si no, de otra forma no creo que resistamos tanto dolor, porque cada vez es más, ya no es siquiera... Hace años se veía muy poco, hoy en día pues es normal. No sé qué ustedes piensan, pero eso es lo que yo pienso. Noqa nini llaqtamasis, kay chhikamillay kay supay, ichapis noqa nini, qankuna t'ukunkichischu kasqanta kay supay, kay ángel, mana qankuna nimunkichispas, ichapis kan, ima yachanchischu. Imarayku nini chay hinata kay runa tukun pampaman chayan, kay hina machaspa warmirayku. Ma noqanchis warmita ni qharita hina munananchischu, chay chhikatapuni tiyan pachanchis urak'amun hina p'akikunman hina kuyasqanchis tukuy kawsasqanchis niyman. Imarayku ichapis noqanchis mana munakunchischu runa hina, noqanchis kay ukhunchis munakunanchis tiyan, chanta pitapis munakusunman, mana niymanchu mana nispa. Imarayku si qankuna wajtaraj munankichis, paytaraj tukuy ima chaypi pampapi tukunkichis, imaynatachus chay hina machakun, makosacha. Chayraykus kay artistas chaykunas rikhurichimunku qankuna t'ukurinaykichispaj, paykuna qhawasqankuta takimunku, rikuchimunku, kunan uyarinallapuña. Cerveza cantinero, quiero estar borracho para olvidar. Ella, la traicionera de mi corazón. Quiero brindar, quiero brindar por ella, por ella que me traicionó. Dos chelitas, dos chelitas. Cerveza cantinero, quiero estar borracho para olvidarla. A ella, la traicionera de mi corazón. Traigan más cerveza cantinero, quiero estar borracho para olvidarla. Es pegadiza la letra. La traicionera de mi corazón. Los Diablos de Wilson Aullagas. ¡Qué demonio el demonio! ¡Madre mía! ¿Será? Madre mía, lo que ha hecho. Bueno, gente, yo lo he disfrutado, me he divertido con la canción, me ha gustado, la letra muy pegadiza, yo ya en escucharlo no sé cuántas veces ya me sabía, ya estaba ahí, yo, corazón roto, traigan más cerveza, todo, ¿no? Espero que vayan al canal de Aullagas, voy a dejar el link para que ustedes vayan a escuchar y un poquito más a disfrutar sin interrupción mía, que yo, lo disfruto a lo máximo, sea cual sea la canción. Yo trato de disfrutarlo y lo disfruto a lo máximo. También no se olviden de pedir sus canciones preferidas, ¿no? Así es que vayan a suscribirse, a dar like, compartir y a sus redes sociales. Vamos a seguir apoyando a todos los grupos que estamos viendo. Llaqtamas kay hina chay supay, a ver, chayta ruwanmanri, kay hina chikamillay, ay, maqayman sina. Chantapis nini kay takiy ancha sumaj, chay rato yacharpan, chay rato noqa chaypi takirimusani, apamuy cervezaku ujyanaypaj nispa, chay cosa pacha. Chayman nini kay Aullagasman canalninmanta link saqesaq qankuna rinaykichispaj, qhelqarikamunaykichispaj, suscribikamunaykichispaj, chaskita hina apachinaykichispaj, tukuy redes sociales niykichis, chayman hina yanapallasunpuni takiy runasta. Amataq qonqaychischu mañamuy takiyta qhawarikunanchispaj. Arí, sapa día loro hina parlamuni. Hina sayk'uspa, mana sayk'uspa qankuna mana uyariwankichischu chayraykuchu kay hina loro hina parlamuni qankunarayku. Ay, sayk'usqas hina kani. Kay kamalla llaqta masi waj videokama.